Je suis déçu. Vraiment, je mettais sur un piédestal David Stone et la création de son personnage Klek Entos. D'ailleurs, c'est un pote. Et la créativité débordante de J.B. Dumas. Et je vais vous montrer dans cette vidéo la preuve que David Stone a tout piqué, volé honteusement à un autre magicien. Quelle honte à eux d'avoir aucune éthique. Je ne pouvais pas ne pas vous en parler, car je suis respectueux des créateurs. Et là, un mec comme David Stone qui ose faire cela. Une honte. Voici la vidéo qui va vous le prouver. Et vous verrez vraiment dans cette vidéo du charisme, du talent et de la créativité. එයා මං වගේ මහතයි පොඩ්ඩක්. Hey you. ඈ? ආ කතා කරනවා. ආ ස්ටොප්. ස්ටොප්. He doesn't care about us. Take the card. අපිව ගණන් ගන්නෑ. Show it to judges. ආ හරි බැන්න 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 ඔයාට බැන්න. Card. Show it to judges. ආ ඕකේ. Take this. 1, 2, 3, 4, 5. Five. Danu. Ah. Pick a number. I like 4. 4. ඔබට මේ ඕනෑම තෝරා ගැනීමක් තෝරගන්න අයියෝ තිබ්බා. මේ සල්ලි හම්බ වෙනවද මට? ඒත් watch. ඔබ තෝරගත්තේ ඒක මොකද්ද? Orange. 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 අයියෝ මගේ ලක් එකේ ලොකු හිලක් කොහොමත්. දනු. ආ. වටේට කපන්න. ඒ ඈ ඒ Check the card. හරි හරි. අයියෝ. Danu pass the other part of the orange. නෑ කෑ ගහන. ඒ මගේ සිග්නේචර් එක තියෙනවා. ආ මේක ඇතුලේ තියෙනවා. කාඩ් එක ක්‍රියේට් වෙලා තියෙනවා. ඒත් පොඩි කෑල්ලක් නෑ. කොටසක් අඩුයි. Nice. Raise your hand like this. ඔයාට නෙමෙයි පවර් එක And say up. Up. Oh. වෙනි yes එක. සංගීතා. අනිවාර්යයෙන්ම මං හිතන්නේ රසාස්වාදයට yes නොකිය බෑ. ඒක හින්දා yes. Second yes. මං මගේ ආන්සර් එක ඔයාට දුන්නා. දන්නවද මොකද්ද කියලා? ඔව්. පැටර්න් එක වගේ. Yes. Yes! Fourth yes from me. Bonjour chez vous.